Amuna dongan na hinaholongan ni debata pinuji madebata aman itu hata Yesus Kristus. Nau pasu-pasuho tu hita ragam ni pasu-pasu parto dion sian banua gijang di bagasan Kristus. Ibana mangaramoti hita sian akatiki tu tiki sian ari tu ari. Ibana mabuar ruar hita sia sada tahun jalabongot tu sada tahun nai baru. Ima tutu macai balgado holong ni roha ni debata di ngoluta. Ibana parmudu-mudu hita ganuk ari, ibana mangondingi hita sian nasa parmaraan. Di patolhas ibana hita tu minggu na imbaru, di bona ni tahun na imbaru on. Nungata bolus tahun 2020 sada, dada lago gota dohot Allah huasotau bai boi hita, bongot tu tahun na imbaru on. Alai debatado nama dongani hita satu na taripar hita tu tahun nai baruon. Alani tamado marolop-olop hita huhut mamuji dohot pasangapo ni bana. Nikudo mandok Jahoba, haporusan jala partano batuan kudo debataku, marhaposan tu ibana do au. Tamado tabaritao nasi ni roha dohot denggan ni basana tu hita, dinasa tao bolonon. Dilinggomi do hita marhire tanganna na badiai, alani tadokma. Betama, ita dapeton bagas habadiaun ni Jahoba, ta endehon jala ta olokon ma goarna na badiai, ai ibana do partano baton jala hatuaota. Atong tapuji madebata sian nasa roha, songot topik ni minggu sadarion, pasanga madebata, ibana mabahem marhade mahon parbalohamu, di pamahap dohot eme na marmiak, ibana manongos baga-bagana tutanoon, masay doras marlojong hatanai, alani tapuji matuhani marede mahita. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus.
Dohot goa ni tondi parbadia, na tumapalangit do tanoon. Amin. Saya mengaranapi do mataku do pa akadolok, sia dia do ulaning roh pangurupio tuau, sia Jehova sito palangit do tanoon sambing roh pangurupio ni yanggo tuau. Dang tagamon luasona tasuladi pakmu, dang tagamon nok matane si jagaho. Saya jagaon ni Jehova do hosian nasa parmaraan, saya jagaon na do todim. Saya jagaon ni Jehova do lau ruar do lau bongot, ola ni oro di salering ni lelengna. Haleluya. Martangnya kita ale amanami na di Banua Gijang di Baekodo anak holongan ni roham tutoru ni patik asa di palua akan ni genonggoman ni patik urupi hami asa dohot hami dapotan haluau ni jalasamian hami di bagasan harajamu marhite hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari deh kita. Patik ni dia bata di hitam minggu dung tahun nai baruon ima patik parjolo sahatu patik paupaton songnoma patik ni dia bata patik parjolo au do Jehova de batam ninna de batata dang jadi marakup au bainomu de batam patik paduahon dang jadi ganamu jaladang jadi sumanomu manang aha nani bano gijang dohon nani banua tongaon rodi ni bagasan aek nari toru ni tano yang gotong gawi si sobaon manang si oloan patik patoluhon tang jadi dohonon gor ni debata yang gosoture dalanna ayo na uhum do sogot akan namar sineang di goarna patik paupaton ingot hamuma pabadiahon ari minggui inaono mari maulahamu nasa si ulaomu aleanggo ari papitihoni ari padadiana ni Jehova de batam doi tang jadi homangula anggo ni nasadari i manang anakmu pe manang borum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru rodi penahamu rodi pangisini huta ni hala penamangibati hutam adina orang ni ari do di topa de bata langit do tano do lau doho nasa isina dungi maradia do ibana di ari papitihoni Ibahin hido bahin na di pasu-pasu di bata Jehova ari padadianai jala di parbadiai ido sahana atong ramang ido gogo mahita siat Tuhan de bata
Ale Tuhan debata, sai pargoboi mahami, mangulahon na hombar tu patikmi. Amin. Mari dehita. Sayunang jujur dosai, inang ditolong sarpui, urang bisa Poti dosata martangyak kita. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargogo na suatu dosa sitopan nasa na adong. Paruhum na tigor na manguhumi jolma manusia. Narodo hami tu jolom manopoti dosa nami. Akan nahula hami marhite sian pangalosan nami di patikmu. Ima marhite sia tubuh-tubuh ni rohanami. Nata masih tutudo honauhum hami alani dosa nami i. Ale natar sol-sol bagi dohami nuaing alani i. Asi maroham dihami ale di bata nami. Perdengan basa jala parasi roha doho anak ni holongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Sesa madosa nami saluhuna. Suruh matondi parbadia turhanami be. Asa terbaik kami mangoloi ho di bagasan hati goran dohot habadiaon. Gabe saat kami Tuhan nguluon na surasuda. Na pinarbabagam di akan na persea di anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapi gema baga-baga ni debata taringot tu hasisani dosa. Para si roha jala perdengan basa do Jahoba. Labat tarimas jala para si roha godang. Dang di baitu hita hobar tu akka dosata. Jeladang di balas satu hita hobar tu akka haja hatauta. Songon asini rohani ama mida akka anakna. Asini rohani Jahova dia kena makabiari ibana. Hasangapon di debatana gijam. Amin. Amin. Mari dehita. Oh Tuhan
debata na bagi epistel di minggu sadarion iman atas surat di Efesus sada mamuka may sianaya tolu rodi ayat 14 tajahama marsorin-sorin sonoma hatani debata pinuji ma debata aman itu hata Yesus Kristus naung pasu-pasu tu hita ragam ni pasu-pasu partodion sian banua gijang di bagasan Kristus Ai dipilit do hita di bagasan ibana, andorang so ojak dope tanohon. Asabadia hita jala so hasurahan di adopan nai, di bagasan holong ni roha. Ditodo hiado hita bahen anakna, marhite-hite Yesus Kristus. Satu ibana mangihutun halomon ni rohana. Asa tarpuji asin ni rohana namar muliai, nani asihonna tuhita di bagasan nahina holongan nai. Di bagasan ibana dapat hita haluauni, binahen ni mudar nai. Ima hasisa niaka pangalausion, mangihuton asin rohana na terlobii. Naung buas ni usehon nai tuhita mardongan hapistaran dohot habisukon godang. Ay di babotohon ibana do tuhita talini rohana, nabunihian mangihuton halolamona, nang pinahot nai di bagasa dirina. Lao pasau tonsa di hagogok nitikina mandok pasadahon di bagasan Kristusi sasudena na di banua gijang dohot na di atas tanohon. Di bagasan ibana do dapotan partaliak kita akan naung tinodo nahian marguru tutahin ni patulusos sasude mangihuton padok ni rohana. Asa tarpuji hasangaponna marhite-hite hita akan naung makirim hian di Kristusi. Di bagasan ibana do tamu bege hata hasitongani. Ima barita naulina taringot tu halomuna. Jala di bagasan ibana gabe porsea hamu. Laos di sahapod do hamu ton di parbadia na pinarbaga-bagai. Ibana do patujolo ni arta sitianota. Bahen haluahon ni nahinap kokap nai, asa tarpuji hasangapon nai. Ima sahatna, martua doa kana tumangihon hata ni dibata, jalan opyopsa. Amin. Mari dehita. Tidakon maha persetai songon na hinatidakon idongata saha persea disadok portibion rahma hitamadok au persea di debata Jahoba ido ama pargogona sohatu dosan natu mo palangit dohot tano au persea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai imana tinubuhon ni si Maria na gabe-gabean si Antondi porbadia andorang so habubuan ido tuhata na tumaon na bernit di pangumuman ni Silatus nama tetar pajal do ibana di hau pinarsilang na tuat tu banua toru dung ditanom na mulak mangulu di ari patoluhon nama naik tu surgo lahu hundul tu siamun ni debata Jahoba amanai pargogona so hatu dosani disima ibana pai mamulak sogot tu tanoon
manguhumi halak nama ngolu dohot namate. Au porsea ditondi parbadia, ciala adong sada huria nabadia. Hurian hatopan ni halak Kristen akan nabadia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hatai namandok, mulak mangulu sogot daging ni halak naumate, dohot di hanguluan nasora sudah. Amin. Tapi gema titing di huriata. Shalom, Shalom. damang dainang do sudi aka naposo bulung. Selamat hari Minggu do tahun baru ma dihita sudi ruas ni huriata suang songonima nama dohoti perminggota sian bagas tabi ma sian hami parhalado do sudi ruas nadong di garejaon tuhamuna. Tabigima tikting namasa di mingguta sadarion. Na perjolo tikting nama ragam guarni minggu. Guarni mingguta sadarion ima minggu duk tahun naik baru. Jala topik ni mingguta ima pasanga ma debata di bagasat bahasa Indonesia megahkanlah Tuhan di permingguan di huriat tahun. Marhite tiktingon kinabotohom ma tuhita sudi permingguan na pinatupa di huriata sadarion ima ibadah bahasa Indonesia mulai pukul 7 live streaming dan pukul 10 wib live streaming tong dohot bahasa Batak di pukul 10 wib live streaming dungi mamuka minggu tanggal 4 Januari 2022 permingguan di huriat tahun patupa utama di partikiat songon nasomal. Jalaikon masjid itu mahitanian mengulahon protokol kesehatan. Akadak danak nama rumur ditoruni 10 tahun nasohona vaksin dope dang boy dohok merminggu di bagasan garejata. Ala level sadado posisi kota Medan titikion jalanunga ditotapon perhalado di huriata parhudulon di bagas gereja boy magabe 2 dohot tolu halak sabangku alai merkati soring ma bangku inganan parhuduloni 2 dohot tolu ruas naik baru mamuka minggu sadarion gabe ruas ni huriata ma ima sada keluarga niamata Evan SF Lumban Toruan inang ade Imelda Boru Bukit dua halak yanak konni nasida pida sian gereja HKBP Resort Balige alamat perumahan Setiabudi Residen masuk sektor 2A napa duahon keluarga amata Mariduk Sitorus inang Evita H Boru Tapu Bolon dua halak yanak kon nasida pida sian gereja GMI Immanuel Simalingkar Resort Simalingkar alamat nasida Villa Setiabudi Flamboyan masuk sektor onom di situa nanaik pidak marhite tiktingon pinabotohom matuhita saluna kobar tupangiluan ni amata situa Franky Okumene Sinaga AMD ketua parartau di huriata periode 2020-2024 Minang Rosita Uli LTH Buru Pasaribu dohot tolu yanakon nasida sian sektor tolu A pidah huriama nasida tu HKBP dan pasar Resort Bali alani di patupa huriata do acara pabor haton nasida di permingguan siang dung sidung jamita jala di pasahat huriata do cendramata kobar tu pangulaun nasida saliling 5 tahun 5 bulan 21 Agustus 2016 saat tu tanggal 2 Januari 2022 ima sadarion tatap tabu ama titangyakta asang kiat toktong di pasu-pasu Tuhan pangulaun nasida tuak katiki nanaeng rok
Berikutnya dana pensiun ruas manang DPR. Hobar naung dibubarkan panitia pembangunan di Huriatana di hari Senin tanggal 27 Desember 2021 dot haputuson rapat Huria tanggal 20 Desember 2021 dana partisipasi ruas masuk mulai sadarion alai molo tungadong dope naik pasahaton masai denggan jalauli jala masuk mai di pos pembangunan ni Huriata. Na parpudi parhepengon taidama laporan keuangan akapilian bulanan perpuluhan dot akahomalateon dia akan masuk dope di tik-tik sadarion di hari Minggu nanaing Roma di tikon. Mau lihat ma di sude ruas napasahaton pilihan bulanan doh tau malateon perpuluhan doh partisipasi tuaka ulaun Huria lam ditabai tu hatama pasu-pasu dihita saluhutna songonima tikting namasa doh nanaik si pamasauta di Huriata mulai atema di tuhata tapasada maruhata martangi yang mahita suksuk do lasni rohanami alai Tuhan di Huriam HKBP Tanjung Sari di siala bulas sami alai Tuhan manal puhon tahun 2021 dalam masuk mahami nuaing di tahun 2022 tunga sini rohabu alai Tuhan nama buat kami diakatiki nami nasal pui bui hue ahi hami alai Tuhan tau parasianon asi maroham alai Tuhan di huriamon di hamiaka ruasmu di sudi parhaladu mulai sian pendeta resort, pendeta fungsional, level pro, diakones, do sudi situa, do sudi akaruas, naposo bulu, nang akadak dana do pele Tuhan di sudi ruasmu. Oh mana masu hami oleh Tuhan tu akatikin anang roh. Jala, ma, nama ngaleo nak kasilas ni roha, tu dia pehami oleh Tuhan mengalakka. Homa napaduduho copalan narumonak leo mahami aik natio alai Tuhan jala pasu-pasu manani ulani tangan nak pikiran nami mulai ate madihu alai Tuhan mengaku bigi hami sudi tikting namasa di Huriam di bagasat saminggon akar wasmu alai Tuhan naik baru masuk tu Huriam baik manasida gabe ruas ni Huriam di gereja namion gabe ruas na burju na tok-tok pati puhong warmu marhite-hite pangulaon na Tuhan di Huriamon pasu-pasu ma ulaon na sida pasu-pasu nang keluarga na sida yan akon na sida suak sengoni mali Tuhan nang rencana ni amak situa nami FO Sinaga AMD dot keluarga imana naik pida na sida li Tuhan tu balik jala masuk mana sida di HKBP resort Bali oleh Tuhan oh mana pataruhun nasida oleh Tuhan di perdalanan nang namangulan non di akaulaon na naung nileomi na tunasida di Bali oleh Tuhan pasu-pasu na niulani tangat doh pikiran oleh Tuhan dok sone ma keluarga yang nak nasida pasu-pasu oleh Tuhan na di bagasa persekolahan na di bagasan akaulau na le Tuhan asa marsonak-sonang marulup-ulup keluarga on le Tuhan di balik jelas waktu ngoni hami saluhutna na ditinggal hun yang mang situa FO Sinaga oh mana mandongani hami bui hami marlas ni roha toktong jala bui hami muse pajupang dia katikin naing roh di bagasan las ni roha atau ngali Tuhan tuho mau pasatami nang bangso negara nami ale Tuhan Presiden nami Jokowi, wakil presiden, anggota DPR, menteri nang perangkat na oleh Tuhan. Suak songoni nang gubernur Sumatera Utara dohot wakil na oleh Tuhan. Wali kota Medan dohot wakil na suak songoni nang anggota DPRD oleh Tuhan. Oh mana mangalehon silas nirohan nasida lau memimpin hami bangso
Indonesia, terutama ke rakyat oleh Tuhan. Asabui marsonak-sonak kami oleh Tuhan, marulup-ulup kami, mangula kasih ulaun nami, boy kami, lam sejahtera oleh Tuhan, dau siam hapuguson, alam marsitutu pimpinan nami, mangalehon akaulaon na hobar, tuak karabang sona oleh Tuhan. Muliante maliho oleh Tuhan, suksoni manang gereja mo oleh Tuhan, huriam HKBP, buanon nami di bagasat tangyang nami, mulai siang eporus, sekjen, kadep, preses, do akap, pedita resort, do akap, bibel fro, diakones, do sudi kasih tua oleh Tuhan. Nah dong di HKBP, mamulus tahun 2022 onat oleh Tuhan. Oh mana mga leon, gugu di hami lau melayani, leon rohana melayani di hami saluhut na oleh Tuhan. Asabui, dapat ibon nami guarmu di bagasan ngulu nami, di bagasan pelayanan nami Tuhan. Mau lihat mah nang di gereja HKBP Tangsung Sari oleh Tuhan. Pasu-pasu mah pelayanan nih akan apa som? Pendeta resort, pendeta fungsional, diakones, bibel fro, do sudia kasih tua oleh Tuhan nadong di kurion. Oh mah nama dongani kami selalu. Nah, suaksoni maruas ni oleh Tuhan. Leon akaulaon na denggan oleh Tuhan, sabui marulup-ulup kami mamuji guarmu na badiai di bagasan keluarga nami, do di bagasan ngulu nami. Atau oleh Tuhan, atau kinai, naing bigion nami mahatam na badiai, na naik pasahaton hina posom, inang bibul pro, koma na mga leong gugu di hami, koma na mga leon habisuhon, lau mangulahon hasip tongan ni hatami di ngulu nami asa unak kolan na mabigi hami ali itu haddo majami tahod alai naing ma jamita nami gabi ngulu nami ulaun nami jalang ngulu nami gabi jamita ali Tuhan moliate maliho olam mangasahon goar ya anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami naung durus mudarmu di Golgata martangea kami itu adopamu Moliate maliho. Amin. Marede hita, uhut patapupungu piliata, sadaa dohot sadabi. Semerasi
pertama nami na marabangsa di Banua Gijang, di sodo kami marpungu, di tonga-tonga di Joromon lahu mamuji pasangat ponho. Marhite de nami, tangiang nami do barita nauli. Ima paposon mamurhati kami, ima lahu madalani tahun baru 2022. Atau makuling moho Tuhan, nunga rade kami na pungudi son, do di tonga-tonga nya kabagas na sidabira do keluarga, lahu tumangion suaram. Di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami, jaloma tangiang nami. Amin. Selamat tahun baru madihita salutna. Barita nauli mamakulingi hita di tonga-tonga ni Minggu Parjolo dung tahun baru di tahun 2022. Tabuka ma buku tanah badiesian pesalmen 147. Mamuka maisan ayat 12 sahatu ayat 20. Ujahama di tonga-tongata tapai hutihut ma. Puji ma Jehovah ale Jerusalem, puji ma debata ale Sion. Ai ibana patogu akarasang ni pergubanganmu, ibana mamasu-masu akka anakmu di parsitongaan mi. Ibana mabahen marhademahon parbalohanmu, di pamahap doho-dohot eme namarmiak. Ibana manongos bagabagana tu tanoon, masay doras marlojong hatanay. Ibana na mangalehon abulas songon iput ni biru-biru, di saburhod do nabur songon sirabun. Ibana maninggakon abulasna martanggo-tanggo, tung isema manahan jongjong maradopon ngalina. Ibana manongos hatana gabe malala akai, di paborhat anginna mabaor ma akka aik. Ibana mamaritahon hatana tu si Jakob, akka patikna dohot uhumna tu Israel. Dangdung dibahen songoni anggo tu manang ise bangso parbigu. Jala dang diboto nasida akka uhumna. Haleluya. Dihamuna hurian itu hatta adong ma sada carita namaripola songonon. Tongon ma di ari parpudi manang penghakiman terakhir rap di sidang ma sahalak parjamita dohot sahalak supir ni minibus na terkenal ugal-ugalan. Tongod di harbangan ni jolo ni sada ruangan na macay labas si tutu. Jala di ruangan ni tongon dibahen pesta na bolon. Nina si jaga harbangan ima tu supir minibisi. Ise do guarmo. Jala ahama karejom saliling mangoluho nina. Takas do dia lusi ibana sudah suku-suku ni si jaga harbangan ni. Jala dinaso panagaman na pitor tegas do didok si jaga harbangan ni. Silahkan masuk ke dalam jala rak marsipanganum maho dohot akka udangan ini. Silahkan masuk. Dia dipersilahkan masuk ke dalam ruangan yang telah tersedia. Marnidai tersonggot jalalong maparjamitai. Aidang diri pu ibana masuk supir naugalugalani masuk tu pesta boloni. Alai nang pesongoni di pahom ibana. Alai huhutma ibana percaya diri jalanin narohana ma di bagasan. Gari si supiri boy masuk. Apalagi mah au nin narohana. Jadi dia percaya diri bahwa dia juga akan masuk. Sedangkan supir na ugal-ugalan naso denggama bom minibisi boy narohana. Dungi Roma si jaga harbangani disuku ma parjamitai muse. Ise do tehe guarmu.
Jala ahado ulaumu. Jala songo dia do parbueni ulaumi. Rodo parjamitai dia luisi do sude suku-sukun ni si jaga harbangani. Dung ditibangi, dung ditangihon si jaga harbangani, alus ni parjamitai, pitor di dokma, di luar majoho, dang boy do peho masuk tu bagasan ninna, mabegay tarsonggot, maparjamitai jala pitor protes, tu si jaga harbangani, basa dang boyaw masuk. HP ia supir si mau pinin na setiap yang manginanya. Ia supir boy masuk. Tak kasih mana buat motor. Bisnai. Jalabakan sude akka penumpang nama biar maramangoy sude. Mabiar kecelakaan, mabiar marmara. HPI masuk. Ini mana? Saya tidak terima. HP au, saya ada parjamita. Holam marjamita au. Sudah dah hohop ubigi jamitaku. Pasal yang loso masuk. Ini bana. Dungi dia lusi. Si jaga harbangan ima nanget parjamitai. Molo ibana. Ditikki manupiri. Sudedo martangiang. Tu dia bata. Ini bana. Sudedo penumpangi jauh-jauh. Tu dia bata pasaton ngoluna. Asa di padau marah. Asa unang ro akka kecelakaan. Unang masa akka nasay nahalomohon. Alay moloho. Ditikki marjamita sudedo ruasimo dohodok kina. Jala sude tarpodo mabege jamita mi. Alani dia do parbue ni hatan di debatana jinami tahun mi. Danga dong. Inna siaga harbangani. HP akka penumpang silakan ngani. Alani biarna gabe martangiang. Asa di pelua. Debata nasi desa parmarani. Ido pani bangion. Ubahay na boy masuk supir miribisi. Alayang goho. Bisom majoho. Datar bay boy masuk. Ninna si jaga harbangani. Amanginang. Barita na maripola. Doon na upasatot tutong-atongata. Unang maholat carita na ita ingotate. Ayarong ko si pata. Ingot de peba carita ni Bibel Freud. Songonos boy patorak caritai. Alay ipola na manang ahado nagaya makna ni caritai dan taputihi dan tatakku alay tabereng nanay patorang kon hinarikot ni natumangihon hata ni debata unang modohodok apalagi waka mangkenang geblas terpuru mate memang idol luar biasa ni gereja on ate. Ia molo dijabut tak, wadok kamang kenang. Maul morum kan? Gariada aronggo manuhoraha. Obat tidur asa boy, modo hape tong dang boy. Ape dungro tu bagas garijaon, itor lambat laun, itor ditarik go si malolongnya teh. Jita bodo haro morum di garijaon, ate amanginang. Alanima. Macayar gado na tumangyon hatan di debata. Bahkan dikatakan ketika kita mendengarkan firman Tuhan ada kebahagiaan bagi kita. Martua hatuau donaro. Maka na setiap dungsay di jaha parageda epistel ahari doko namanginang. Dungsay di jaha parageda naknya epistel. Martua do inna kan? Martua do akan tumangyon hatan di debata. Jala nau pewsa berbahagialah orang yang mendengarkan firman Tuhan serta melakukannya. Jadi hatuau doi dihita molo tatangion hata ni debata. Alaido bohal ni perngolota. Marhite hata ni debata nama makulingi hita taringo tu hagogoona. Taringo tu huasona. Taringo tu asin ni roha ni debata dot holongna. Naung ni lohonna tu hita. Jala marhite hata naido debata manongos baga-bagana. Pabuahon patikna nang uhumna. Dangadong naboy mga bati hatan di debata. Tubuh manang sorang itong-atongan di Portigon. Tabereng di ayat 15 kamangkenang. Bagaimana firman Tuhan itu bekerja di tengah-tengah kehidupan kita. Jala hatan di debata macai doras do marlojong ninda di sidi ayat 15 40. Lapatanna
hatop mangararati ate cepat bertumbuh jalamian di tonga-tonga ni portibion. Jadi ganuk tabigi hata di debata ikon sahat matuna mangulahon unang holan na wahaka makenang unak kolan na manangihon ate mana unang holan gabi holan pananginangi supaya jangan apa yang kita dengarkan itu supaya jangan sia-sia. Alai hata di debata na tatangihon iko sahat maituna mangulahon jala iko marsangap debata di tonga-tonga ni nguluta. Amanginang apala sopot di bona ni tahun 2022 on marsuara hata ni debata majauhon tu hita saluhutna asa pasangap debata buasa ikut pasangapon debata molobor hat hita sia turpuhon macai gudang gosialana godang sibosirina na perjolo tabereng didok na kiningan nunga takas didok asa di patugu akarasang ni pargubangan nina meneguhkan palang pintu gerbang taboto do ate ahado palang boy tadok mulai dijabuta aha magwarri sordak ate alai mulai dokon palang pintu itulau ma ingotot taingok ma pintu palang pintu kereta api molodang denggad dijaga boy do godang aha kamakenang boy do marmasam akka marate molodang denggan dijaga palang pintu kereta api boy do masa nang akka kecelakaan di tonga-tonga na kana berkendaraan songonima nuain pintu gerbang nanido na tonga-tonga ni turpuhon molodang denggani boy do murah-murah masuk akka pangago tuhutai alanido iko dibayar rasanga dijaga dengan ketika diteguhkan palang pintu gerbang dikatakan di sini totu marhasonangam ma bangsa. Jadi somalna molonga dengan dijaga gerbang ni sada hutan lumobi mula tabereng dakka perumahan tong-tongan dakka ingalat tabe totu sonang maaka jolma na tinggal di perumahan ni. Jadi songonima debata patu pahon hasonanga tu bangsa inang tuhitan wae. Dia selalu menjaga kita, memagari kita asa dewa kamara. Alani iko patut pujiota debata. Imana perjulu. Napa dua hon ala di pasu-pasu akayana kondasida ni nadison. Diberkati anak-anaknya. Jadi marhite nama masu-masu akayanakon gabe tarida maisi kehidupan. Na terjaga manang na regenerasi. Ai gabe yana konima muse na gabe panggati nyaka hamu akan tumua ati akamangkenang hamu ma naga nasida ma panggati ni manoruson mission di tonga-tonga ni ngoluton tabaya ko makamangkenang molodang dengan aka generasi muda totu macai marpakor hode tu masa depan ni keluarga marpakor hode nang tu masa depan ni sada bangsa bahkan tu masa depan ni gereja da satado do ya nakon na poso bulung ate. Jadi bukan hanya sekedar daun, dang sekedar holam bulung-bulungi. Alai nanang doholona disi iman namar tudu-tudu tupus sunaido. Tunas muda. Jadi molang terberkati totu dang adong haraponota parweni hawi. Jadi nah amanginang songonima. Nuaing di patupa debata tu hita marhite-hite nama masu-masu akayanakon ni bangsoi. Nama masu-masu akayanakon ni huriata. Gabe terjamin ma generasi na mangihut totu marhitei dang tagamon so pasangapon na sidaise debata ate imana padua na patuluhon ala marhademahon di bahe debata parbalohan na sida memberi kesejahteraan jadi diberikan kesejahteraan damai shalom ate jadi shalom nanido na dison imam parromo di tuhadumaon molo dialak bata idokon sinur napinahan gabi na liula ima kesejahteraan kata shalom dada hola selamat alai saha do tu kemakmuran saha tu kebahagiaan saha tu hahipason dohot akka lan asing jadi dicukupkan segala kebutuhan jasmani dan rohani kita alani ikon pujio de bata hamuna amang inang molo hita dia madalata pasangapod debata perjolo ima ala nunga
di patol has hita siat tahun 2020 sada. Sahat maitan waktu tahun 2022. Molo mangihuton akka nabisuk ni portibion lumobi tahun Cina tahun hari dok kosonari. Tahun macan air innate, tahun keberuntungan linna. Jadi mau tahun apapun itu dikatakan dunia, tapi kita sebagai orang percaya bahwa tahun ini adalah tahun berkat ateh. Tahun para sinirohao doon. Jadi di patol hasita tu tahun baruon dang alani habis taratay. Dang alani gogota, dang alani hamalota alai tung asin ni rohani debatado. Alani ko patut pasangapot ta debata. Itu makana dileho doa hadita hosa hanguluan. Molo tabering edeta nomor 10 ayat 2 di dok diudu todo hosaki paide ida au manang bo hape parangeki manang nadong pi parbueni alai jojo do terhirim ho parbuei dan ngoloro. Jadi bagaimanapun tingkah laku kita marparbue malas parparbue, tapi anugerah Tuhan selalu diberikan untuk kita. Jadi tabereng disi bahwa godangdo naboi ada konota itonga-tonga ni ngoluton alai yang gohosa tung suada doate soholani sia kamang kenang soholan debata godangdo naboi ada konota bodo tatuhor segala apa yang kita inginkan. Boido tak capai akal ta ingiton. Boido tak patu padot akalan nasing. Alai anggo mangadokon hosa dang boy. Ate holan debatado na boy mangudut hosata. Alani ikon tamama dok mauliate tu debata. Asa dilehon do hita hahi paso nak kamah kenang. Ai ido nama cayar gate. Hahi paso nido ido makana marsai jol mamara tu luar negeri diusahakan supaya sehat. Apalagi suaingon murah-murah kita si patata songko tate. Wih, ai sianu ngamar sahit, au nawe di rumah sakit. Ngakritis sinna kan? Sianu ngamate ninna. Hape na taharap pukya do dong atamar natal martau baru, ale sonari dang adong. Mabiar tarotoh kita mabigya kanamasan waing ala murah-murah jol mai moding mate. Alai ikon dihitan waingon ikot totonggo madok mauliate tu debata ala dileo do pedihita gugu. Dileho do pita hahi pason lau mangula kaulota jalan di pasu-pasu akan natoli ati pesongon dang songon ata hirim yate. Pasti dei lumobi ta 2020-on pasti sudah ada planning itonga-tongan ka keluarga, itonga-tongan ka parkarejuan, itonga-tongan ni bangsotan, itonga-tongan ni gereja. Pasti banyak rencana yang mau kita lakukan. Alai boido meleset seperti apa yang kita rencanakan. Tapi kita percaya ikon patuluson di debatama sakatai ho Bartolomo. Jadi diramoti akka ya nakko disonakan ngani. Nah holang siak kita alanya ka persekolahan, alanya ka parkarejuan dang boy pajupang, alanya muliati di Tuhan, alanya ke kemajuan di zaman, anggona jolo marhitia harohita, pasok busi holta. Surat do kan, seminggu 2 minggu. Bahkan atar pai mahita di balos na HP, olo de balik aha. Surati, do alasan dan jelas alamat indah kan, aleng gonwaing sudah bebas, amas si bereng abohi, udah bisa tatap wajah nangpe secara virtual Zoom dot akalan asing video call boy so buhita alanya hadia kamang kenang holan alani asini roha di debatado. Jadi godang do na boy si hati dak kono tala mamuji debata alani aha pena masa las ni roha arsak pe ikon tiopok ko na basenda ima edeta nomor 140 sia da buka ma jamanginang dibikin dulu par musik ya 140 sia tai deho jamanginang ayat tolu ate edeta nomor 140 sia ayat tolu. Las ido nanaeng pausosorota lahu madelani tahun 2022 songon temata topik tadi minggu sadarion pasangan umat debata bermegahlah dalam Tuhan. Tendeho jo ayat tolu. Tung salire
tengani 100 hosatta ape ikon mamuji pasangap dewata ganu pari dilas ni rohape diasa ni rohape di kegagalan di keberhasilan sudah ngolutai apa yang terjadi di tahun 2022 tapi ingat ikon pujota do debata wasa kama kenang ala ibana do sumber ni saluhutna jadi boto debata do ahana natadopi jala ibana ikon marsangap di salutna alani ikon di borhati hatan debata mahita lahu mangulak kaulata asa saya marsangap dewata marlas ni roha hita di tonga-tonga ni goluta selamat tau baru madihita salutna amen martanyang mahita ale debata manami na marhabangsa di Banua Gijang mauliate godang ma di pasat rohanami tuho ala nunga di borhati hohami Tuhan marhiti hatami tonga-tonga ni parmingguon nami ima di tau baru natwari tanggal sada lausongo lima di minggu dung tau baru sadarion homa namar sangat di sude perdalanan ni ngulu nami nunga di lehon ho akan arikoti dijagai ho di patuko di parngulun di pardagingon nang partodion di ramoti ho nang akayanakon ni huriam nagabe generasi penerus di sudut akan natumua alani Tuhan di paingot turpuk sadarion asa saya mamuji pasangapun ho mahami di sude perdalanan di sude partikian di lasni roha manang arsak pe sahat tunatos kosanami ikon horo Tuhan marsangap ay hodo haroroan ni salut na masa di tonga-tonga di Portibion patau mahami Tuhan mangulahoni asa saya marlas ni roha hami di tonga-tonga ni ngulu nami pasu-pasu sude akasakap akarencana naun di totopon di tonga-tonga na keluarga di parbangsoon namin ang tonga-tonga huriam asa gaya mampu hami Tuhan mangulahoni asa totong mardalan di bagasan lomon ni roham alani homa Tuhan na mamasu-masu homa na bertindak homa na berkarya di sudi asa salut na mardalan ho Bartolomon ni roham dia kana marsahit ho na pamalupon dia kana marukil ho Tuhan na patuguhon ha porsyan na marhite pangapulion na siya koy molo tungadong si pata akka masalah tonga-tonga ni keluarga homa Tuhan nagabi solusi na terbaik asa boy di pasat hulat bagasat tangamu atong kupasat hay madayang doktor dinami tuho di bagasan Jesus Kristus Tuhan nami jalo matangiang nami amen marede mahita hu matamapung piliatak pinasa macarata na mangihut ate damang dainang doa napo sebulung saunari sahab mahita tu hari tu acara na berikut ima mabain perpisahan tu amang situa FO Sinaga dot keluarga di sialan naik pidana sida tu Bali songo tikting naung ta bigi nak kiningan saunari pinasahap ma tu keluarga amang FO Sinaga dohot keluar inang Ro tujuluk jala papatupa ma keluarga nahobar tu si acara tu nahobar tu si masuk ma tujuluk ya. Izinkan kami menyampaikan dalam bahasa Indonesia. Terpujilah Tuhan, berkat yang luar biasa kepada kita, mengantarkan kita dari tahun lalu hingga awal tahun ini. Dan semoga tahun inilah tahun penuh berkat untuk kita semua. Jadi pada kesempatan ini, kami atas nama keluarga Sinto Epo Sinaga Boru Pasaribu menyampaikan puji syukur, terima kasih sebesar-besarnya. Terlebih dalam 5 tahun, 5 bulan ini, kami dipilih dari sektor 3A untuk melayani di Uhria ini. Dan melalui forum ini juga, kesempatan ini kami sampaikan, mohon maaf sebesar-besarnya. Selama 5 tahun, 5 bulan ini tentu pelayanan kami masih jauh dari kata baik.
masih banyak kekurangan, belum bisa memenuhi harapan Amang Inang semuanya, Uriah HKB Tanjung Sari yang besar ini, secara khusus sektor 3A. Dan kami juga mohon maaf tidak bisa menyelesaikan pelayanan kami, amanah yang sudah disampaikan oleh Korps Parhalado menjadi majelis perbendaraan, karena Tuhan memerintahkan kami untuk pindah dan menetap di Pulau Bali. Jadi dengan hati yang saya paling benci loh bagian ini, dari hati yang paling dalam kami mau menyampaikan permohonan maaf sebesar-besarnya. Kami tidak bisa melanjutkan sampai kami dipilih sampai 2024. Mohon maaf. Mulia tema di Amang Situa FO Sinaga dot keluarga nau pasahat hata perpisahat tuhita tuhat tama nama masuk saunari Roma Tujolo Amang pendeta ketua STM do Parhalado sia sektor tulu A lau pasahaton apa nahopar pusi. Jadi di Bagasatikion pasah taima tiki tu Parhalado sektor tulu A. Jadi Amang Situa FO Sinaga dan Inang, kami mewakili sektor 3A menyatakan bahwa Amang sudah melakukan yang terbaik selama ini, tidak hanya untuk di sektor 3A tapi untuk jemaat dan Huria ini. Perpisahan kita itu adalah karena kepindahan, karena masa depan dari Amang, Inang dan anak-anak sekeluarga. Keberangkatan Amang kami iringi dengan doa supaya Amang sehat-sehat selalu sampai di Bali dan meraih kesuksesan di kota yang baru, di tempat pelayanan yang baru di Denpasar. Doa kami kami mewakili sektor 3A menyatakan turut simpati kepada Amang. Ya, inilah dinamika perjalanan kehidupan kita. Ada saatnya kita berpisah. Jadi Amang, doa dari sektor 3 dan seluruh jemaat mengiringi keberangkatan Amang meraih kesuksesan di tempat yang baru, sehat-sehat bersama keluarga. Song lima siap kami. Mau lihat ini. Buat Situa FO Sinaga dohot Inang berupa 1000 manabai hatani Parhalado sia sektor tulu A, kami sian pengurus STM Parhalado. Kebetulan nasa lilingon Amang FO Sinaga sekretaris ni STM Parhalado. Dohonon nami do Amang mau lihat ma di lojamu nasa lilingon rap dohot tami di STM Parhalado di tikion iko pato-pato ma perpisahat puhamu borhat mahamu tu Pulau Dewata Pulau Bali tangyang ngami sian STM Parhalado say didungani tu hatta mahamu dohot sudi keluarga dapok ma nani lulu muna jupang ma najinalaham muna laos di Bagasatikion namang do Inang pasahaton nami do kewajiban ni pungwata jalahita do napatu pahoni do honon nami do song do kondisi tua-tua taringot tusi titim main natin opa hodong bailai seriupa
tung songo dia penabui ipatupa STM perhaladu tuhamuna di bagasa tikion amat tadi batama namanggohi pasu-pasuna ima nabui hupasa tami boleh atema dituhata boleh atema kita kami tiki ano tu bendahara na hinaholongan amang situa FO Sinaga dohot inang dohot keluarga yang nakon na pinarsangapan hamu akamanami dohot inanami ruas ni huriata ruas ni tuhata di Bagasan Tikion di tanggal 2 Januari 2022 on sadari omma hita patupa ima perpisahan tu amang keluarga situa FO Sinaga inang berupa 1000 dong di pasahat nasida buah-buah nasida secara resmi tuhami tuhuria ala naing patupa domisili nai baru nasida laho mangalului majalahi na dumengga muse naung cinalo nasida nasalilingon siatu hata di kota Medanon tasak di sakabi tuhata nasida majalo akan nadengga muse di luat nadau alani amang satoke dohitanian marsaur lebih kurang siabula kita marsaur amang alai udang do kesan nabui putih kami san parsaurata hamu sangat inovatif do kreatif mangulau-ulau muna tangyang nami saya toktong di pasu-pasu tuhata hamu dot inang di inganan ne baru di domisili ne baru saya di pasu-pasu tuhata sudah akka pakobesio muna do tula muna saya bayin sangat di warni tuhata jala pasu-pasu di hamu dot yana komuna sian huriata toktong do mendukung sude akka nadi sakabi hamu tangyang ni huria asa toktong sikop sude diobasi hamu jala upapor hatami do hamu marhiti surat par huriaon asa jupangyamu huria na adong di Denpasar sekaligus pasatamu surat songon hatorangan taringo tu hasitua muna ditongani huriaon asa boy musi hamuan non makobasi disan borhasian surat hatorangan ini mau pasatami tu hamu molo di hobasi hamu dison bagas ni tuhata hobasi hamu mau saya disan bagas ni tuhata wasrohanami memang hobar tu haputu aturan ni huria haputusan ni rapo parhalalu isado manimbangi hamu alai ngaulia kami surat pengantar mendukung kamu untuk marhubas di sana mang dotinang. Jadi mana saya diari pe hamu borhat tu Denpasar tu Bolo Bali tu hatta mangiring-iring perdalanan muna pada usia nasa parmaraan di Bagasan hai pasok kamu sahat tu inganan nati dudu muna. Tuhan de batama napasikopon lasni rohata nasa laon ditongani huriaon jala Tuhan de batama pasikopon akka pakobesio muna ditongani huriaon nasa laon. Di zona mang adong do di patupa huria songon anggaran dasar manang naung tetapon ni rapoturia di tongani hurion songon cendramata pasatami tu hamu songon naung taduhon otiso sadia pe napinasa ato namang las marohamuna gabe kenangan mau di hamu gabe las niroham di hamu jala pabua hok do hurion mendukung kamu diaka ulamuna Tuhan de batama napasikopon parsaurata butima. Pasata mah diuduti mamu sepa ora acara ta. Jadi songon ima acara nata patupa perpisahan tu amang situa FO Sinaga manang na sari-hari kamu borha amang didikina tu Denpasar tu hatama nama dongani hamu butima tau dutima acara perminggota
kadongan nunga tabegi hatani debata sadarion nunga takas di patuduhon tuhita huasona dot holong ni rohana ay ibana patugu akka rastang-rastang ni pergubanganmu ibana mamaso-maso akka anakmu di parsitongan mi alani i puji ma ibana debatado hagogoonku dohot hatuaonku ibana mambahen marhadamehon parbaluhatku ibana pamap ahu dohot eme namar miak halak na mamuji debata say hehe dorohana patupa akana muli di ngoluna si ganupari jala gabi pasu-pasu do ngoluna tudonganna nungang huboto jala hujalo akana denggan sian debata alani hehe maau patupahon na umuli tu saluhut donganku asa gabe pasu-pasu au di donganku patupa masaluhut na di ngolung ay akan ang manada debata dohot pabahenan nang gabi pasu-pasu mangoluna tu saluhut na. Halak sude mohon bidai na Tuhan Tuhan uruk iluhun na lain
tatangya koma peleata alede bata amanamina di Banua Gijang. Hodo haroroani saluhu sirehole na denggandot nasa ulibasa na mauliutus. Upasat hami masya na nelon mitu hami pelian nami tuho. Sajalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu may jaramoti asa huparhasyang hami pelianon. Pati bulhon harajawmu di tonga-tongan huriam dohot di Portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni silehole mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Di Banua Gijang, sai pinarbadia maguarmu, sai Roma harajaunmu, sai saut malomone roham di Banua Tongon Songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Sesa madosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu jala diramoti Tuhan debata mahita. Disodakon Tuhan debata mabuhina tuhita jala asima rohana midahita. Didopakon Tuhan debata mabuhina tuhita. Jala dipasaorhon madamena tutod ditabe. Selamat tahun baru madihita saluhutna. Horasma.